Mizoram khualipi Aizawl i Baptist Church of Mizoram biakinn an sak tharmi cu October ni 13 zanlei nazi 7 hrawng ah Bawngkawn Branch YMA le midang hna nih lungin an cheh i biakinn cu zohdawh lo ngai in vampang a bauh dih. Hi hmun ah CCN nih kal i ṭha deuh in video thlak kan i tim ko nain nawlngeitu hna nih a kan awnh lo tiah CCN reporter Salai Val Kim nih a chim. Hi ka tunai khan a hmun ah luh kan i tim i a hmun ah palik an dir i palik nih luh an siang ti lo hmanthlak zong ai ti lo tikah hi ka thli thawk in chaklei tlang tang kan van lak mi a si. Hi thil a cannak le zeitindah biakinn lunginn an cheh ti cu Mizoram CCN reporter nih hitihin a chim. Zeiruang ah dah mi hi lunginn an cheh ti cun hi ka hin hi palik nih khan zanzan nazi paruk zong khan hi ka bawngkawn veng pawl kha information mai tin an i au i kal dih ding hi ka hmun ah mah an theih tikhin palik pawl nih khan hi ka hi hi ka in tuah hin palik pawl nih an tar. Mah tikah khan palik mipi pawl kha an lut kho ti lo tikhan hi ka thlang ruang hi a lung tampi lungrialnak a um. Mah a lung kha lak in hi ka biakinn hi cheh in an cheh a si. Palik palik pawl hi tam duty nih keimah zong tunai luh ka lut kai tim ko nain an ka siang lo i ngathlak zong an ka oi lo. Keimah ka min cu Dawthlei Ṭial ka si.